Hello guys, magpasapa dai mi karon no kay grabe kay tanang kainit kaayo. Unya kami ra gud mga bata lang kay may lain nang uban kay mga busy man guys tanan sila. Nya init sad kastanan. Unya wala sa din sa plano ang among pagpangaligo kay pakalit-kalit lang ni siya guys no. Unya nangabot na mi nga guys, so mga una dai mi no kay gutom na mi kay wala pa mi pamahaw. Ang pamahaw dana ni paniudto kay mataman na mi alas 10. Unya nagpasapa dai mi kay grabe kay tanan ka init sa amoa, maski na ibugnaw, init gyapon dayon nimo paggawas. Unya mga bata na sad akong giuban kay para malingaw sila ug makahumol-humol pud sila sa bugnaw. Ako dai gidala sila mama, wala pud sila manguban kay gipanglaay sad sila og maayo unta kon og dagat ang kaliguan. Unya wala na sad nako sila pugsa kay basig bitaw gipanglaay. Unya pag abot dito dili sila mga ligo, laayan lang sila. Syempre basig ma-offense ako Simple ra kay among baon guys kay preto ra nga manok ka marinated og kaniang isda nga bato. Gikan isda na bato. Unya nagdala sad mig 2 galon nga tuba og 4 ka Pepsi unya kay wala man nanginom sa tuba, so wala na lang namo ginaog sa sakyanan. So wala na lang may manginom og tuba kay ako ra mag-ininom, so murag hapon ako ra gyapon mahubog. Syempre habang nanginano ko diha sa mong pagkaon, nanginano sad ko sa mga bata diha kung unsa nay gama. Di sad na tumawa ang atong paglantaw sa mga bata guys no kay mga bato ra ba na diha kanya basi magkimad-kimad pud sila ba. Di na tumahibawan ang panahon. Simple kay among life diha guys. Oy, dili man jud garbo pero lami. Nak, dari pagkita na yung rice. Ay, dili maglukso-lukso ha. Paglingkod lang niya, bigay lingkod ra, maghintang ng paniman. So maura din na amo ang sudan marinated nga chicken og pinirito nga isda na siya og kaniang Ano among baon guys? kaning hotdog og buwad. So mix ra na siya tanan guys kay kameraman gamay raman nga. Ako ra sa mga pagkumangkon akong kauban og ako isuon. Unya maginahinay na tangatog padong sa tubig kay murag excited naman ta mohumol sa bugnaw. Unya murag nagduha man kog sawom diha kay murag nahadlok ko ba basig nailintang o sok-sok bitaw. Unya nangutana ko diha sa mga bata og kanang ligo nga dakong tawo og naaba ko no linta. So ingon sa nga wala man kuno, sumoto nagpadayon na lang ko. Unya arang kabugnaw kay sa tubig guys kay kana siyang tubig di ay agi ka na siya sa falls nga to sa Igbaw. Ang falls gina na nga to sa Igbaw guys, nindot kay siya og view. Unya bugnaw kay ang tubig kay mainom pagid na siya guys no. So nakaligo na day ko nga to sa kanang gitawag nilang Uban Falls. So baktasonon na rin itong falls day guys. So kana ka di naman na baktasonon kana naman na sa highway. So wala na lang may mga to sa falls kay naay mga bata may puro radag ko okay lang, pero ang katong gitawag nila nga Uban Falls guys no, nindot kay siya view o kani ang nindot gyud siya background sad. So diha gikan ang tubig guys no, mo na falls. Sino ba ako, walang dating sa'yo, di tayo bagay, sobrang mong ganda. So mao na siya ang kinaubusan di ay no sa gitawag og falls.